heitirðu? Marja Gísla dóttir. Og hvað er þú gömur? Fjögra. Fjögra? Þú ertu svona stór? Já. Það er alltaf list. Þessi fundur er svona og dætrafundur hjá Rotary Klúbbi í Borganes og hann er haldinn á þessum tíma vegna þess að á sumardaginn fyrsta var ekki hægt að halda þennan fund eins og venja er. Og þess vegna urðu við að fresta fundi fram að þessum tíma en í dag er 10. maí. Býttu við, hvað er... Sjötti og Axel fyrir aftan mæli. Hann var allir borðis. Ég segir það, hann var aftan mæli. Hvaða lag voru þetta? Hann blir svo súri. Bara eitt. Er það svona syndið? Já. Það er stuttir. Já, ég veit að ég bara gerði fyrir mig. Maggi, viltu ekki fá kók? Viltu ekki fá kók? Svo sagði Gísli frændið þinn allaveg og ég er hérna. Já, ég segi það. Þú voru að drekka það fyrst. Mér langar í svona. Þú langar því svona? Já. Já, þú gerðir það. Þetta er svínastessil. Ég ætla að skipta svo milla hvað? Ræs. Viltu ekki kartöflur, Maggi? Thank you.
Thank you.
ykkur öll velkomin. Nú, ritari, ætlar að kynna gesti fyrir okkur. Ég ætla að lesa upp nefnd gestanna og byrja þau að standa upp og leiðu í lestöfni. Ingþór Hallsson. Velkomin. Sigurbjörn Hallsson. Velkomin. Margrét Hallsson og Gísladóttir. Velkomin. Sigrún Halla Gísladóttir. Velkomin. Magnús Í eða Jóð. Magnús Í, ert það þú? Í, velkomin. Sveinbjörn Indriðarsson. Velkomin. Margrét K. Indriðadóttir. Ósk Óttaböldur. Þetta er ekki allt hér. Halldór Karl Þórisson, velkomin. Jóhann Már Þórisson, velkomin. Guðrún H. Bjarnadóttir, velkomin. Halldór H. Bjarnason, velkomin. Guðrún Unnsteinsdóttir, velkomin. Ólöf Dögg Sigvaldadóttir, velkomin. Ragnheiður Lilja Bjarnadóttir, velkomin. Frosti R. Rúnarsson, velkomin. Óskar Sigvaldarsson, velkomin. Kristbjörg Lilja Rúnarsdóttir, velkomin. Sverrir Unnsteinsson, velkomin. Sigríður Guðbjörg Bjarnadóttir, velkomin. Héðinn Unnsteinsson, velkomin. Ingibjörg Jóhannesdóttir, velkomin. Anna Kristín Eyjólfsdóttir, velkomin. Magnús Geir Eyjólfsson, velkomin. Einar Þorvaldur Eyjólfsson, velkomin. Áslaug Aðalsteinsdóttir, velkomin. Aðalsteinn Oddsson, hann er þetta. Velkomin. Halldóra Aðalsteinsdóttir, velkomin. Guðmundur Ellert Jóhannesson, velkomin. Anna Þór Backman, velkomin. Kristín Kristoffer Þór Backman, velkomin. Birgitta Jónsdóttir, velkomin. Jón Ingi Jónsson, velkomin. Þuríður Eggertsdóttir, velkomin. Aðalheiður H. Eggertsdóttir, velkomin. Og Konráð J. Brynjólfsson, Brynjólfsson, er þið ekki reynda? Velkomin. Brynjarsson. Er það Brynjarsson? Já. Það voru búið. Já, og við skulum fagna þessum gestum okkar að venjulegan hátt. Nú, ég skal nú lofa ykkur því að tala ekki lengi, þannig bara eða sýttu augnablik, þá ætla ég að ljúka af fundinum og síðan tekur hann Hörni við og ætlar að gera eitthvað fyrir okkur á eftir. En það er nú venjan hjá okkur að þegar einhver hefur átt afmæli frá því við hittum síðast, þá klöppum við fyrir honum og það er einn átt afmæli síðast og það er forseti klúbbsins sem að ég er ekki forseti þó ég sé hérna núna því að hann gat ekki mætt í kvöld og ég er hérna bara fyrir hann. Axel Þórarinsson, hann átti afmæli núna 7. Við skulum klappa fyrir honum þó hann sé ekki hérna. Hann er ekki hérna. Nei. En við klöppum nú samt þó hann sé ekki. Nú og svona formlegur fundur, hann verður ekkert mikið lengri en þetta því að nú eftir þá ætlar skemmtinefnd mánaðarins að koma með efni hérna. Þetta er allt í lagi með krakkana, þau mega hlaupa. Og það sem ég langar til að gera áður en að við slítum fundi, þetta sem við köllum formlegum fundi, það er það að við stöndum upp og syngjum eitt lag. Og Bjarni Valtýr, hann ætlar að spila fyrir okkur og blessu verður sumarsól, því ég held að það passi vel því að nú er sumarið að koma og
við erum búin að bíða lengi eftir sumrinu, bæði börn og fullorðnir. Þannig að ég held að verðum að ljúka fundinu með því að standa upp og syngja á blessu vertu sumarsól. Og Bjarni, hann ætlar að vera forsöngvari, Bjarni G. Sigurðsson. Vetur, það er að fá sól og bjart veður. En nú er þessum formlega fundi lokið og það er nú venjan hjá okkur í Rótari klúbnum að fara með það sem við köllum fjórpróf og ég ætla að biðja ykkur að standa upp og ég ætla að lesa það yfir og þið skulum hlusta á hvað það segir. Því að þetta er ekki bara lestur út í loftið. En þetta fjórpróf okkar sem við lesum alltaf í lok hvers fundar, það er þannig. Fyrsta setningin er það satt og rétt? Og það segir okkur það að við höfum alltaf að segja satt og reyna að gera eins rétt og við mögulega getum. Og er það drengilegt er næsta setning og þið skiljið það náttúrulega að við höfum að vera drengileg gagnvart hvort öðru og þetta er önnur setningin, eikur það velvild og vinarhug. Þið skiljið það líka að við viljum öll vera vinir og það er það sem að Rótari klúbburinn er að reyna að stuðla að maður menn séu vinir og er það öllum til góðs. Þá meinum við það að þeir hluti sem við erum að gera dagstaklega þau séu öðrum okkur sjálfum og öðrum til góðs. Og þetta er okkar fjórpróf sem við lesum á hverju eftir hvert fund. Nú, ég ætla að svo ekki að hafa þetta meira, en ég ætla að slíta fundi og síðan að það Axel, þegar hann Hallur Björnsson að taka við. Takk fyrir. Forseti, góðu gestir, þetta verður nú kannski ekki mikið í kvöld nema þá að Hölli hann ætlar að taka hérna myndir af hverju eins og hann hefur verið að gera og síðan verður og eftir þessi máltíð sýnd svona að einhver eða öllu leiti og hluti úr máltíð sem var borðið fyrir tveimur árum síðan rétt rúmlega það og sumardaginn fyrsta 82. Nú ég veit ekki hvað við eigum að segja tíman, þetta verður til 8:30 en hann er vist ákvæmlega naumur tíminn hérna á hótel út af fundarhaldi. Þetta væri svona 8:30. Takk fyrir. Við ættum kannski að fara bara undirbúa vídeotækin. Jú, það er kannski einhver börn sem langar til að segja smá brandara. Já, kom þeir hérna og svo tekið myndar og svo spreyja þau hérna.
einhverju góða brandara. Hvernig þú byrjar? Hvernig byrjar? Þú? Engin, Indri, þú byrjar. Ég kann engan brandara. Kann engan brandara. Og þú sagðir, börn, ég er ekkert barn. Það var bara ég. Hvaða brandara þarf að segja? Þú mátt ekki segja að þú segir einhverju ljóta brandara. Svo segir mér eitt pína brandara. Nei, kann engan. Segðu hafnafjörðu brandara. Við höfum heyrt svo fáa hérna í rótari. Gat ekki hafnafjörðu brandara? Ég kann engan. Ha? Ég kann engan. Þú kannst ekki, er það ekki? Nei. Jú, hafnafjörðu brandara. Nei. Segðu eitt hafnafjörðu brandara. Nei. Ha? Nei. Á hverju nota hafnfjörðingar stiga? Kanntu hann ekki? Jú. Út af hverju það? Veldig svo hátt. Er það? Jú. Því að verður þessu hásta, er það ekki? Jú. Er enginn sem við segja brandara? Jó, hann er eins og það. Fullt að hafnafjörðu brandara nýjum, er það ekki? Pappi. Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Maggi. Maggi, ert þú Maggi? Heyrðu, varst það ekki þú sem var að segja brandara hérna fram á þeim? Hafnafjörðu brandara? Segðu mér hann. Segðu mér hann. Ha? Ertu að tala? Sjáðu hérna, tæki. Ertu að tala? Sjáðu hérna. Þetta er skrítið. Þetta er skrítið. Vinkaðu mannum, vinkaðu. Segðu bless, bless. Kann hann ekki vinkað? Það er maður sem byrja að vinna og hann er að vinna í skurðum sem misti hann hamann sinn, hann misti hann í skurð, óbáslega djúpan og þá fór hann að renna á honum og eitt öllu fjöðin úr hann fyrirtækinu þá leiði hann á honum upp, þá kom fjóðstölun og rak hann úr vinninni og þá bara sagði hann ég hef ekkert að gera það þannig en að hendi hamrinum eftir hann skurðinn. Heitir þú Maggi líka? Nei. Nei, hvað heitir þú? Alli. Alli? Ert þú Alli? Já, þú getur nú sagt okkur einn læknisbrandara kannski. Ha, er það ekki? Segðu okkur einn svolítið. Afi minn líka læknis. Er afi þinn læknir? Já, líka. Er hann ekki lífsali? Já, líka. Hann líka læknis. Já, á hann heima á sjúkrahúsi? Vinnur hann bara? Já. Heyrðu, þetta er frænka þín, er Dóra ekki frænka þín? Hún segir, þér alltaf brandar eða ekki? Bitt hann að koma og segja brandar. Dóra mín, gerðu það. Fyrir að byrja hún. Núna láttu við taka mynd á frekar. Komið þið hérna inn í hringinn. Öll í röður hérna. Árið sem inni hérna.
gaman að þið alltaf setna þegar þeir eru svona stór. Ingólfur, betra bara að segja Vertu hérna, stendur hérna. Bara í röð. Hvað heitir þú? Konrad Jóhann Brynjarsson. Ætlar þú ekki að vera með? Hvað heitir þú? Konrad Jóhann Brynjarsson. Konrad Jóhann Brynjarsson. Hvað ertu gaman? 5 ára. 5 ára. Takk fyrir vinur, lappa þú bara hérna. Lappa þú svo alveg hérna. Hvað heitir þú? Ingþór Hansson. Hvað ertu gaman? 6. Takk fyrir. Hvað heitir þú? Jónar. Hvað ertu gömur? 7 ára. Takk fyrir það. Hvað heitir þú? Haldur Karl. Hvað er gömur? 12. 12 ára. Takk fyrir. Tími brandari kalling, hvað er hann gömur? 10 ára. 10 ára, hvað heitir hann? Frostir Eir. Sigríður Guðbjörg Bjarnadóttir, 11 ára. Hvað heitir þeir? Svei. Segjur það? Svei. Hvað heitir hann? Sverri Runsteinsson. Sverri Runsteinsson, hvað ertu gaman, Sverri? 4 ára. 4 ára? Já, takk að þið fyrir, Sverri. Hvað heitir systir hann? Guðrún Runsteinsdóttir. Hvað ertu gaman? 11. Óla Dögg. Óla Sigvaldadóttir. Hvað er hún? 11 ára. Nei, þetta er aðast. Hvað heitir þú? Alli. Aðalsteinn Oddsson? Já. Og hvað er þú gaman? 3 ára. 3 ára? Já. Já. Takk að þér að þegar þú kemur svo eftir. Hvað heitir flökunni? Haldur á. Aðalsdóttir. Hvað er hún gaman? 11 ára. Ingi Björg Jónsdóttir, 12 ára. Allir endrið sem séra. Sveinbjörn Indriðarsson, 12 ára. Segðu hvað heitir. Segðu bara svona. Guðtýrðu. Hvað segir, hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Guðtýrðu. Þú. Ég heiti Hallur Björnsson, en þú, hvað heitir þú? Maggi. Og hvað heitir pabbi? Hvað heitir pabbi? Eyjólfur Torfi. Eyjólfur Torfi? Og hvað er þú gaman? 3 ára. Ertu honum 3 ára? En sýstir þig? Anna Kristín Nilsdóttir. Hvað er hún gömur? 13 ára. Takk fyrir vinur. Hvað heitir þú? Sigmundur Gísladóttir. Já, og hvað er hún gömur? 4 ára. 4 ára? Takk fyrir. Margrét Halldóra Gísladóttir, 6 ára. Þuríður Edda Gísladóttir, 13 ára. Jón Austursson, 13 ára. Óskar Sigvaldsson, 12 ára. Einar Þór Tryggvason, 8 ára. Margrét Kristín Indriðadóttir, 12 ára. Birgit Jónsdóttir, 12 ára. En þessi litli? Er þetta stúlka? Nei, strákur. Hvað heitir hún? Hann? Hann, Jón Ingi. Jón Ingi, hvað er svo hann? Jónsson. Já, og hvað er hann gamal? Einsás. Er hann Einsás? Takk fyrir mér. Ragnar Lilja. Ragnar Lilja, Bjarnadóttir. Já. Hvað er hún og gömur? 10. En, er þú bróðir? Haldur. Ha, hvað er þú gamal? Haldur Bjarnason? Einsás. Einsás, já. Takk fyrir.
Hvað heitir þú? Kiddi. Já, Kristoffer Þórðarson. Og hvað er þú gaman? Já, 30 ára. Takk fyrir, Kristoffer. Anna. Og hvað heitir þú gaman? 8 ára. Ertu Þórðarkóttir? Já. Hvað heitir þú? Sigurbjörn Hallsson. Og hvað heitir þú gaman? 10 ára. 10 ára, takk fyrir þetta. Hvað heitir þú? Guðmundur Elíast. Hvað heitir þú gaman? 7. Já, og ertu svona Jóhannes Elíasson? Já. Ertu þú gaman? Já. Veitu, hvað hérst þú aftur? Veitu nú við. Hvað heitir þú gaman? 7 ára. Og hvað heitir þú? Lippi. Persson. Eyjólfsson. Já. Já. Takk fyrir. Það er komið. Allir er nægstöð til 12 ára. Takk að þér. Er allir komið?